Aloha kākou a pau. Mahalo nui ka hiki ʻana mai i kēia pukana nei e pili ana ka Puke a Molemona. No laila, ke kumu no kēia lā, ʻo ia nō ʻo Kaipolani Kim, nāna e hoʻokele ia i ka haʻawina ma loko o Helamana. A laila, me māua ʻo Kaipolani kēia lā, aia nō ʻo Leone Sāga a makemake e um e hoʻolaha aku aia nō ʻo Jeff ma kekahi ʻaoʻao kekahi ma kēia pānela nei. Mahalo nui ka hiki ʻana mai, no laila, e pule ma mua ana a naʻu nō e pule wehe. E pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe kēia lā ka hiki ke kūkā kamaʻilio e pili ana kāu ʻeuanelio ma loko o ka Puke Molemona ma Helamana. Mahalo nui i kēia um wā e kūkā kamaʻilio ana a huikala mai e kūkā ana e pili ana iā ʻEkolu Nepai. Mahalo nui i nā mea waiwai e ʻimi ʻia nei a loaʻa nō kekahi i loko o kēia mau puke hemolele e like me ka Puke a Molemona, ka Paipala, ka launa pū ʻana, kēia mau ʻike e um, hōʻike ana e pili ana kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū. Aloha nui mākou iā ʻoe ke Akua, mahalo i nā mea a pau he nani. A ʻimi ʻia ka maluhia i loko o ko mākou ola, mahalo nui no kou aloha mau i hiki ke um, hauʻoli e um, hoʻomau i ke ala iā ʻoe. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. A ʻo ia. No laila, eia nō ʻo um, Kaipolani a naʻu e uh, hoʻokele i hoʻokamana. Okay. Okay. Hala mai. Hana hou wau. Hou. He aha kā ʻoukou e ʻike nei? ʻAʻole wau e ʻike. Huikala mai iaʻu. Pehea lā ia? Ke ʻike nei ʻoukou i ka oh, aia nō Ka pō mana o ka Yeah, o o ka kekahi pule. ia. Ke, oh, hui, huikala mai. Eia nō a ka mea ma mua. Ma hea lā kau? Eia. Aila. Eia. Hui, aloha kākou. Uh, e like me ka, mahalo nui iā kākou, ko, ko kākou hui ʻana i kēia lā. Um, ʻoki loa ia ko Jeff hui ʻana me kākou ma ka ʻoki ʻana i kēia. Um, a me ka ʻenehana i hiki iā kākou ke hui ma ʻō a ma ʻō, i hiki ke nānā i ka puke uh, ʻekolu Nepai, nā mokuna ʻekahi i ka ʻehiku. Uh, ʻo kēia, kēia lā e nānā ana kākou, uh, ʻo, ʻo ke poʻo inoa o, o ka haʻawina o kēia lā, e hoʻokiʻekiʻe aʻe ʻoe i kou poʻo a e hoʻolana maikaʻi i kou naʻau. Uh, ma kēia mau mokuna, nui ʻino nā haʻawina i hiki ke uh, nānā, hiki ke nānā ʻia. Eia naʻe, nānā nō kākou i hoʻokahi wale nō mea. I wahi nā ʻana, ka pule, ma ka pule nei, ua hāpai ʻia ka manaʻo no uh, Samuela Kalamana a no kāna hana a puni me ka poʻe hea aku ana iā lākou e mihi, e mihi a hiki koke mai ana ʻo Iesū, ʻeā? No laila, ma kēia mau uh, mokuna, ma ka puke ʻo Nepai, ka puke ʻekolu o Nepai, ʻike ʻia nō ma kēia mau mokuna, uh, aia kākou e hōʻea, hiki mai ana i ka wā e hōʻea nō ʻo Iesū. Ma kēia wā, hiki ke ʻike ma kēia kiʻi, uh, ke kokoke loa nei i ka wā e hānau ʻia ai ʻo Iesū. Loaʻa ka poʻe manaʻoʻiʻo loa. Nānā ana no nā hōʻailona, kupu mai, kupu mai ana nō nā hana mana loa, uh, loaʻa nā kāula e wānana ana i ka poʻe, loaʻa nā mea maikaʻi loa a laila loaʻa pū nā mea maikaʻi ʻole, keu hoʻi me ka poʻe hoʻomaloka a manaʻoʻiʻo ʻole. Hoʻoholo ka poʻe hoʻomaloka a ua hala ʻē ka Puʻulena, ua hala ka wā e e kupu mai ai kēia hana mana nui, ʻo ia hoʻi ka lā, ka pō a me ka lā, kohu mea lā he hoʻokahi wale nō lā. Hoʻomaka e ʻano piholo ka naʻau o ka poʻe manaʻoʻiʻo. Hele ka ʻo Nepai, hele ʻo ia pule ke Akua, a penei ka ʻōlelo a ke Akua iā ia, E hoʻokiʻekiʻe aʻe ʻoe i kou poʻo, a e hoʻolana maikaʻi i kou naʻau. No ka mea, e hiki, ʻo kēia ana nō ka pō, e iho, e napoʻo ana ka pō, eia naʻe mau ana ka māʻamaʻama o ke ao. No laila, a kiaʻi ʻonipaʻa ihola ka poʻe no kēlā lā a me kēlā pō a me kēlā lā i lilo ai auaneʻi me he lā, me he lā hoʻokahi lā. A no ia mo, uh, moʻolelo a kākou e nānā ai i kēia lā. I loko nō o nā moʻolelo he nui ma kēia mau mokuna uh, no Lekone, Lekoneusa a me kāna mau poʻe, ka poʻe Gadianatona, ʻo ia hoʻi nā hui, uh, nā hui hewa malū a ʻino, ʻeā, ka ʻimi ʻana i ka ka hoʻopakele ʻia, pehea and he aha ka hana, he aha ka hana e pehea e hoʻopakele ʻia ai, no laila nui a nui nā haʻawina o kēia mau ho e hōʻike mai ana i ke koʻikoʻi naʻe o ka huli a paulele piha i ke Akua a me kāna keiki iō Iesū, no ka mea e kō ana nō nā ʻōlelo a pau a ke Akua a no nā hōʻailona like ʻole, nā hana mana nui o ko Iesū hānau ʻia a me ka hoʻopakele ʻia o ka poʻe. Kā kākou kēia manawa, no ka mea, kēia wā, ke kokoke nei ma ka, ma kēia mau mokuna, ke kokoke nei ka wā e hōʻea kino mai ʻo Iesū i ke ao nei, ʻeā? A pēlā pū kākou. Ke kokoke nei i ka wā e hoʻi mai ai ʻo Iesū i ka honua, no laila, ʻano like paha kākou ma nā ʻano, uh, ma nā ʻano a pau. No laila, e nā, e nui koʻu makemake i kēia mau huaʻōlelo ʻo kiaʻi ʻonipaʻa ihola lākou. I loko nō o ka hoʻohalahala ʻana mai o ka poʻe hoʻomaloka, uh, ka hana hewa ʻia ʻana iā lākou, ua kiaʻi ʻonipaʻa lākou. No laila, e nānā kākou i kekahi uh, Mahalo. E like me kā Kēhau i wehewehe aku nei ka, ma ka pule nei no uh, Samuela Kalamana, eia nō ia e kū ana ma ka, ma ka paia, hōʻike ana, hea aku ana ka poʻe i ka mihi, a hōʻike pū ana, kupu mai ana kēia mau hōʻailona. No laila, ma kēia mau uh, ʻōlelo ʻia, inā hiki iā uh, Ilione, inā hiki ke heluhelu i ka paukū mua, Kēhau inā hiki ke heluhelu i kēia mau paukū ʻelua hope, ma hope mai. ʻAe. Ma kēia pō e hāʻawi ʻia e hāʻawi ʻia aku ka hōʻailona, a ma ka lā ʻapōpō e komo ana. ʻO au i loko o ke ao nei, e hōʻike aku i ko ke ao nei e hoʻokō aku nō au i nā mea a pau aʻu i kauoha aku ai e ʻōlelo ʻia aku e nā waha o koʻu poʻe kāula hemolele. Ua kō ihola nā ʻōlelo ma ka napoʻo ʻana o ka lā, ʻaʻole he pōʻeleʻele. A hoʻomaka aʻela nā kānaka e pīhoihoi no ka mea, ʻaʻole pōʻeleʻele i ka wā i hiki mai ai ka pō. A ua hiki ʻiʻo maila nō ia he ʻoiaʻiʻo nā mea a pau, kēlā mea kēia mea e like me nā ʻōlelo a nā kāula. Mahalo nui. No laila, ua ʻike ʻia, a ua ʻike ʻia mai kinohi mai ma ka heluhelu ʻana i ka Paipala kekahi, nā ʻōlelo a pau a, a nā kāula e kō ana nō. ʻAʻole pono, ʻaʻohe kānalua iki no kēia. Eia naʻe, hiki ke ʻike inā a he nīnau kēia iā ʻolua, inā nō he, he kanaka piliwi, he kanaka manaʻoʻiʻo, ke hōʻea mea mai kēia hōʻailona, pehea ko ʻolua manaʻo? Ke napoʻo ka lā, mau nō ka māʻamaʻama, pehea ko ʻolua, ko ʻolua manaʻo? E hiki, e hiki mai ana ʻo Iesū. A. Hauʻoli, ʻaʻole paha. Um, e hauʻoli ana wau ma ka manawa like e haʻalulu ana kēia. Ma muli o ka noʻonoʻo, mākaukau wau, ʻaʻole hōʻike. Yeah, no laila, ʻo ia nō koʻu manaʻo mua e ʻōlelo ana. Me ka hauʻoli e ʻike hou aku iā Iesū. ʻO ia ka ʻōlelo i hāpai ʻia ma ka pule nei, ʻoiai, ʻo ia ka hauʻoli, ʻo ia ka ʻoliʻoli o ka hauʻoli, ʻeā? Ko Iesū hiki ʻana mai, ua hiki mai nō ka hōʻailona e hānau ʻia ana nō. A laila loaʻa ka poʻe hauʻoli loa, a laila loaʻa ka poʻe ʻōlelo ana pīhoihoi, no ka mea, auē, ua ʻoiaʻiʻo mai, ʻaʻole nō lākou mākaukau. Hana hewa, nā ʻimi hana ana, ua manaʻo lākou e pepehi aʻe i ka poʻe manaʻoʻiʻo, a kēia manawa, maopopo leʻa, ua ʻoiaʻiʻo nō nā ʻōlelo a ke kāula, ʻaʻole ka ʻōlelo wale nō o Samuela, akā nā ka ʻōlelo a pau o nā kāula like ʻole, he ʻoiaʻiʻo ka ʻōlelo a ka Haku. A No laila, ma ka noʻonoʻo ʻana i kēia pōʻaiapili, e ʻoluʻolu ʻolua, e hōʻuluʻulu mai nā manaʻo no nā haʻawina paha o ua ua moʻolelo. Noʻonoʻo wau e pili ana i ka um ka kekahi manawa he ʻano he ʻano laʻana kēia hana um i hoʻolohe ʻia ma ma ka hale pule, ma ka wā keiki, ma ka wā ʻōpio, akā um ʻo ia hoʻi ka hoʻomākaukau ʻana no ke ahi. And ʻakahi nō mākou i hana i kēlā ma kēia kula nei ma kaʻu hana. Um and noʻonoʻo wau um you know, hoʻokuleana ʻia kekahi mau moho ma kēlā me kēia māhele ma kēia kula, um, and na lākou ke alakaʻi no ka no kēia ʻano hoʻo hoʻomākaukau i i pilikia ʻole, ʻeā? And noʻonoʻo wau e pili ana kēia ʻano mea ʻo ka ʻo nā kāula, nā alakaʻi i hoʻouna mai, um, i hoʻouna ʻia mai e ke Akua, a ʻo kēia mau puke, ka nā puke hemolele, ka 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 puke, ka hālāwai i hōʻike mai ma hea lā e hele ai, kahi e kuhi ai no ka hoʻomākaukau ʻana. Akā, ma kēlā lā, ʻaʻale ʻike ʻia kēia ma nā kula haʻahaʻa. Akā, ma kēia kula nui, you know, hoʻomaka ka um, ka ʻoēʻoē, akā ʻaʻole hiki ke lohe maikaʻi. And iā ʻoe e haʻi i kēia moʻo kēia haʻawina, noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā lā. A pēlā nō, um, ʻaʻole paha mākou e lohe maikaʻi i kēlā ʻano ʻoēʻoē, akā inā mākaukau mākou, inā mākaukau ka pepeiao, mākaukau um, ka noʻonoʻo e lohe paha, e lohe paha ana. No laila. Kēlā lā ua pani hakahaka wau no koʻu hoa a naʻu nō ke alakaʻi. No laila ua ʻano mākaukau wau, ua lohe wau i ka ʻōlelo ma ka mīkini, This is a fire alarm, da, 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 pono e puka a pēlā aku. And so, puka wau, haʻi wau, Puka i waho, pono kākou e puka i waho. Kekahi o nā limahana ʻaʻale makemake cause aia ma ka hālāwai, ma ka Zoomy a he aha lā, akā nō naʻe, pehea lā inā ʻo kēlā, ʻo, ʻo mākou nō, ʻo kekahi o mākou, um, like nō me kēlā wā hoʻomaʻamaʻa. A laila, ua puka, ua puka ka hapa o mākou, ʻaʻole puka nā poʻe a pau me he hoʻonāukiuki eh, cause pono e kaʻapuni, ʻaʻole hiki ke hele pololei i ka papa, pono e kaʻapuni i ka hale. A laila, ua puka ka hapa o mākou, ua hana hou. No ka mea, ʻaʻole i kō maikaʻi, ua nui nā poʻe i puka ʻole. No laila, ma hope, ua ʻae lākou iā mākou e komo hou, a laila ua hana hou ka hoʻomaʻamaʻa. Hō ka hoʻonāukiuki, akā, ua hana hou wau, haʻi, a laila ua puka ka hapanui, a no nā poʻe i ʻike ʻole, ua Akā nō naʻe, loaʻa nā hōʻailona, ʻeā, nā poʻe e hiki mai i kūkaʻa a mamake e komo i ka hale, ʻike ʻia nā poʻe he nui o waho o ka hale, and like, pūʻiwa iaʻu, ʻaʻale komo wale kēia mau kānaka i loko. I was like, yeah. E pau ana ʻoe ma ke ahi. Akā, ua noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā ma kēia haʻawina. E mākaukau ana nō, e hoʻolohe ana nō mākou, e ʻike ana mākou i nā hōʻailona, a ke ʻike ʻia, e komo mau ana i loko o ka hale a pau ma ke ahi, a i ʻole, e ʻike ana nō, oh, ʻAe, pono mākou e mākaukau ana e hahai i ke Akua. A kekahi manaʻo hou aʻe, noʻonoʻo wau, inā ʻike wau i kēia hōʻailona, e ʻimi ana wau i koʻu, i kaʻu ʻohana, koʻu ʻohana a kaʻu ʻohana, ʻo ia kaʻu hana mua. Pēlā nō ma kēia ʻana e noʻonoʻo wau e pili ana i ka ʻohana. A ʻo kēlā ka hopena, ka ʻohana ʻeā, no laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana i koʻu moʻolelo. Mahalo ka hoʻopili ʻana mai i ko ke ao nei, no ka mea, he mea nui kēlā ka hiki ke ʻike mai ma kēia pōʻaiapili o ka mokuna o ʻehia lā kaukani makahiki aku nei a me ka hoʻopili iā kākou i kēia manawa no laila, mahalo ka hoʻopili ʻana um, no kēia lā, ka mākaukau, ka nānā pono ʻana no nā mea e hāpai ʻia nei i hiki ke pakele kākou. A me ka mākaukau e like me kēia, a pēlā nō ʻo Samuela Kalamana, hōʻike ana ka poʻe, but ua ʻike maoli ʻia nō, a ʻaʻole kēia fire drill he paikauahi, he mea maoli ua hiki ʻiʻo mai nō, a a hiki ke ʻoliʻoli, a ʻoiai e kō ana nō. A Kēhau kekahi ʻaoʻao aʻe ke ke He manaʻo koʻu. Oh. Um, um, ua noʻonoʻo iki wau e pili ana ka mana nui o Iesū a ma muli o kāna i hana ai, ʻeā, nāna i hana ka honua, a ma muli o kona hānau ʻia ʻana mai, manaʻo wau, ʻike nā mauna mea a puni, nā mea a pau ma luna o ka honua e hiki mai ana ka Haku, no laila, e ʻano hoʻolauleʻa ana no kona hiki ʻana mai. No laila, ma o ka napoʻo ʻana a ka lā, ʻaʻole he pōʻeleʻele hoʻomaka. Iā kēlā ʻano mau hoʻolauleʻa o ka hiki ʻana mai ka Haku nāna i um, hana a kūkulu ma ka honua. Ua manaʻo wau, nani kēlā. ʻEā, ʻike lākou ʻo wai ka Haku a mea e hoʻomākaukau ai kona hiki ʻana mai. ʻO ia, ʻo ia wale. No laila, ua manaʻo wau, ʻano pane paha, um, ʻaʻole paha, i loko nō o ka hōʻuluʻulu manaʻo no ka moʻolelo i hāpai ʻia aku nei. Inā ua kō nā ʻōlelo a ka Haku ma ko ko kākou ola, uh, and inā nō ua ʻike ʻia kekahi mea me kēlā, inā hiki ke wehewehe mai pehea i kō ai nā ʻōlelo a ka Haku ma kou ola iho. Noʻu iho, ʻike wau ke ʻōlelo e like me nā kāula, inā mihi, ʻeā, a laila loaʻa ka maluhia ma ke ola. Ua ʻike ʻia kēlā ma koʻu ola. Ke mihi wau no nā hana hewa, a laila maha ka naʻau, hoʻi kēlā maluhia i loko oʻu. Hiki ke um, hoʻomau, hiki ke aloha aku i ka poʻe no ka mea, ʻike wau i ke aloha nui mai iaʻu e ke Akua, um, ma ke Akua a he kō i ka ʻōlelo a ka Haku ma koʻu ola, ma ka noʻonoʻo ʻana pēlā. Pehea ʻolua? ʻAe, kākoʻo nui i kāu i ʻōlelo mai nei, e Kaipolani. A noʻonoʻo wau, ke heluhelu ʻia ka Puke a Molemona, ka Paipala, nā mea, nā moʻolelo e pili ana iā iā Iesū, hoʻomaka wau e hoʻopili aku i koʻu ola i ko i kona ola, ʻeā. Um, no ka mea, kākou a pau he mau um, oh, iaʻu. Ke ʻike wau i kekahi mea i maikaʻi iaʻu, makemake wau e hana like. Yeah, no laila, um, paipai nui ʻia kākou, ʻeā, e heluhelu mau i ka puke, ka puke a Molemona. A no ke aha? No ka mea, i loko leila, aia nō nā haʻawina waiwai e pili ana iā Iesū, a pehea ʻo ia e pane mai ana ma nā pōʻaiapili like ʻole. A ke ʻimi kākou i kēlā mau moʻolelo a heluhelu a ʻai a moni, a ʻai, inu a moni kēlā mau ʻike a pau ke um, i, i loko o ko kākou ola e hoʻāʻo ana e hana e like me Iesū. No laila, um, a e aloha, e hoʻonui ʻia ana ke aloha iā kākou iho a me ka, uh, ka poʻe ʻē aʻe. Ma muli o ko kākou aloha nui iā Iesū a me ke Akua. No laila, uh, yeah, ma, ma muli o ka pule a me ka heluhelu ʻana, hoʻāʻo nui e hoʻokokoke aku iā Iesū. A nānā i kona ola a hoʻāʻo e hoʻopili kuʻu ola e like me kona ola ma nā mea i hiki. Mahalo, T. Um, iaʻu, a noʻonoʻo wau, ʻaʻale wau he wahine e pule ana i kēlā me kēia kakahiaka ma muli o ka hiamoe ʻana no ka mea, koʻu papa manawa is i ʻō i ʻaneʻi. Um, akā nō naʻe, hoʻāʻo wau ma kēlā kēlā me kēia kakahiaka, hoʻāʻo wau e hoʻolohe um, i hoʻokahi mele pili iā Iesū iaʻu e, e kalaiwa ana i ka hana. ʻO ia nō koʻu ʻano pule. Pili wau, pili wau iā Iesū ma o nā mele. Um, ʻaʻale ma o nā pule i nā manawa a pau. Akā, ma o nā mele, ʻae. Pēlā nō e hoʻomaka, pēlā nō e hoʻomālie iaʻu ke ukiuki wau a i loko o ua lohe ʻoukou i koʻu mau namunamu e pili ana i ka hana i kēia manawa, akā mau nō ka hoʻāʻo e noke mau i loko o kēia wā pilikia a ʻaʻole wau hoʻolohe iaʻu iho ke haʻi wau E Leone, ke hele ʻoe i ka hana, e mālie, mai hopohopo. Akā, ke hele i ka hana, namunamu mākou a pau, no laila, hahai wau, like nō, akā nō naʻe, ʻike wau, um, ʻaʻole paha wau e hahai i kēia, akā ʻike wau. Inā wau e kū ana a mālie a hoʻolohe, ʻaʻole pono wau e hopohopo. A akā ʻano paʻakikī, ʻeā. Maʻalahi ka namunamu i nā manawa a pau, akā um i ʻike wau i ke kō ʻana o ka mea a ka Haku i haʻi iā mākou nāna nō e alakaʻi, nāna nō e inā kīkēkē e pane ana nō. Um, inā ʻike wau i kēlā, ʻo ia koʻu noʻonoʻo e hoʻāʻo e ʻōlelo ai. ʻIke wau i kēlā, ma laila nō ke kona ke kō ma koʻu ola. ʻIke wau, ʻaʻole wau hana, ʻaʻole wau hoʻolohe, akā ʻike wau. Inā hana wau kēlā, just hoʻāʻo e Leone, a laila e maʻalahi, e ʻoliʻoli ana nō, akā ʻaʻole wau ʻike no ke aha ʻaʻole paʻakikī kēlā mea, akā hoʻāʻo hou wau i ka lā ʻapōpō, ʻo ia ke kumu you know, ma ka Pōʻakahi ʻano maʻalahi, akā, ma hope o kēlā, hoʻi hou i ka hemahema, ka namunamu, he aha, he aha lā, akā, um, ʻike wau aia ʻo ia ma laila no, no kona, noʻu, um, inā hoʻolohe wale wau iā ia, a just hoʻolohe, ʻae, mahalo. A ʻo ia mahalo a nui ko ʻolua mau manaʻo. ʻIke leʻa wau he mau wāhine manaʻoʻiʻo, aloha nui i ke Akua, a ʻike ʻia kēlā ma ke ʻano o ko ʻolua ola. A one, ʻo ka hoʻolohe i nā mele, haʻi ʻia ma ka ka puke, nā pelika a me nā kauoha, haʻi ʻia mai kākou, ʻo ka ʻo ke mele he pule o ka naʻau, no laila, kākoʻo, he pule nō ma ke kakahiaka i mea e malu ai. A hauʻoli wau i ka lohe i ko ʻolua mau manaʻo e hōʻike mai ana ma nā mea liʻiliʻi o ke ola, e ke kō nei ka ʻōlelo a ka Haku. A ʻo ia kekahi mea nani loa ma kēia, ʻo ia kekahi mea aʻu i manaʻo ai e kālele i kēia lā i hiki ke hoʻomalu iā kākou, iā kākou iho me ka manaʻo, hiki ke paulele piha i ke Akua. A ʻaʻohe wā e hoʻokō ʻole ai kāna ʻōlelo, a ʻo kāna hana wale nō e ʻimi ai i ka hoʻopakele, ka hoʻōla, um, mai iā kākou, mai nā pōʻino, mai nā mea paʻakikī, I mean, i loko nō o ka pono e komo i kēlā ʻano i hiki iā kākou ke ulu aʻe, ʻaʻohe a ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. Ua komo nō ʻo Job i kēlā ʻano Ioba, ʻeā, komo nō ʻo ia nā ʻano pōʻino ʻino loa, a ua ʻae ke Akua e hoʻomau ʻo ia i loko o kēlā, ʻeā. E pēlā pū kākou, loaʻa nā ʻano wahi like ʻole, nā mea like ʻole e pēlā ana nō, eia naʻe, hiki iā kākou, hiki ke lana ka manaʻo, hoʻokiʻekiʻe aʻe ko kākou poʻo, no ka mea, e kō ana nō a ka ʻōlelo a ka Haku. A ma ka pau ʻana i kēia lā, e ʻōlelo heluhelu ana wau mai nā paukū 19, 21 me ka 22. He, oh, kala mai, ʻaʻole. ʻO ka pololei, mokuna ʻelima kēia. Kala mai, mokuna ʻelima, ʻaʻole mokuna 19. ʻO kēia nā paukū o ka mokuna ʻelima. A he kumu nō koʻu ʻo kēia ʻo Moramona ʻoiai nāna nō i heluhelu mua a laila a palapala penei ma ka puke ʻeā. ʻO Moramona kēia, haʻi ana ʻo ia i kāna i kāna i ʻike ai iā ia e heluhelu ana i kēia mau mea. He kumu nō koʻu e hoʻomaikaʻi aku ai i kuʻu Akua a i kuʻu mea e ola ai ʻo Iesū Kristo. He ʻoiaʻiʻo, ua hoʻopōmaikaʻi mai ʻo ia i ko ka hale o Iakoba, a ua aloha mai ʻo ia i nā hua a Iosepa. A i ka mālama ʻana o nā mamo a Lehi, a ua hoʻokomo wau i kēia a me nā kānaka a pau hoʻi, i kāna mau kauoha, ua hoʻālohaloha mai a hoʻopōmaikaʻi mai nō hoʻi ʻo ia iā lākou, e like me kāna ʻōlelo. No laila, e kiaʻi ʻonipaʻa kākou ma nā ʻano a pau i hiki, ma nā mea liʻiliʻi, ma nā mea nui, a e hiki ke hoʻālohaloha, hoʻopōmaikaʻi ʻia kākou. Me ia mau manaʻo ma ka inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo. He he mea e hoʻolanalana i kuʻu wahi naʻau ka lohe ʻana a nā mea a ke Akua e hana a hoʻokō ai, hoʻokō ʻia nō. Maikaʻi kēlā. Mahalo. Mahalo i ka hoʻomaopopo ʻana mai kēia ma o kēia haʻawina. Mahalo iā ʻoe e Kaipolani. No leila, e um e pule ana ʻo um One. A mahalo iā ʻoukou ka hiki ʻana mai kēia lā ma kēia pukana nei. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka um, eia nō mākou ma ka hopena o kēia hui ʻana. Uh, mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia papahana o Kula Kāpaki. A uh, no kēia ʻenehana kekahi i hiki iā mākou ke hui. Um, ʻaʻole mākou hui ma ke kino, a e hui ma o kēia ʻano mea kupanaha. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua. Mahalo iā Kaipolani no ka hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina, he haʻawina nani nō no mākou. Um, Um, e kōkua iā mākou e hoʻomākaukau i no ka wā e hiki mai ana ʻo kou hoʻi ʻana ma ʻaneʻi a i ka hui hou ʻana me ʻoe. A kōkua iā mākou e hoʻolohe, e hoʻolohe i ka ʻUhane, e hoʻolohe i nā haʻawina, i nā moʻolelo, i kaʻana aku me mākou ma o kēia hana, ka hui, ma o kēia hui ʻana, ma o ka heluhelu ʻana i nā puke hemolele a me nā mele a nā mea like ʻole. Um, kōkua iā mākou e kōkua kekahi i kekahi a e a hāpai kekahi i kekahi i hiki iā mākou ke holomua um, ma ke ala pono, ʻaʻole mākou he mau kānaka hemolele, akā e kōkua iā mākou e kōkua aku a kōkua mai. A e ʻoluʻolu e noho pū me ke kāula ʻo Russell M. Nelson um, a me kona ʻohana, mālama iā ia. E ʻoluʻolu e noho pū me nā poʻe ʻīnea a nā poʻe i maʻi a pilikia, kaumaha, he aha lā. Noho pū me mākou nā poʻe i ʻoliʻoli kekahi, me mākou a pau. Um, i pā ka naʻau me kou aloha iā mākou. ʻO kēia pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo iā ʻoe, One. Hui hou kākou. Mālama pono.